Чолбан сулугунан солгун болун, өз кохонунан өйгүн табылун. Үтүү күнү үмүтүнөн сахам сирин жонугар итиистиң эгерде үчүгеен бысирге бери, эгенин бирге боло келлин мен ытаачы Индирам. Күндү көрөтчүлөр бүт бүгүн биэкка мас муз ухам. Александр Винокуров таманы ылжытты келле, ону теңе саңа историческая кинеге тагыста олтугунан билсек бит, онна жаңы лугун табалах нэхилегиттен жергелген ыры үңкү ансамбла. Бүгүнкү үмүт ылжыттарам. Эскете эге ыйытыларда кайпалла катына түрдүн эки отутагыс тогуган сеттеден эмерген эриен бэяга тентирихергир ыйытыларгытын ыйытаарың. Сака сатаабатага дээн соок окурдук бу ааган тахардакка кас бибди сака кихите олус элбек ыттан жарыктах онна сатыыра элбек жол курдук эхиги жарыктах онна үрелех буалар туһуттан ыттан биһиги онна жулугуокпутун эранаада бүгүнгү ууспутуңгытта билсебит биэка Россия художниктарын союзун члени мос мус масухам Александр Винокуров таман бүгүнгү күммит ыалжыта үтүү күнүнөн үтүү күнү Олус элбек оңоктах кихи буолагын бэн бу жарыгынан бу хайысканан кахан жарыктанбыкыни хагалаабыкыни тус бэм маңдай маанан жарыктанар этим бу хага хиригер өйдүүлөрэде буулуу тыынча тогуон сыллар бүтэхиктер икки тыынча сыл агатыгар өссө ытык бу мас оңоктар орондору атыылыр болор этим жекерген мен бу туактан оглор Олар бар туақта анан оңорту үретим ол кенниттен сыыя баая икки тыынча бир сылттан бу моос оңокка ылсан оңорун батчаанга үлелийчи сепонтон эяка бу муус мас онна өссө моос же ону теңесе каарынан оңоктор оңорогон же муус каар оңоктору сүрүнүнөн ити үлелиттер илтебер бэм ыксаллаах быһы майгы министерство тир үлелибин мчс баарына храна онно бу үлебитиет тилгеһебитигер бу бэм бийги үлелиир болоттырым өйөндөр бийге кыттыхан муус хаарын хуктар оңорор этибит эти агы сыланта коттуттан сагалан тахан агы ыаллар оголоро келендер көрөн үйөрөн көтөн онтон салгы мууска ылынан онно үлелиир этибит араас оңоктор оңортабаппыт билигинде оңорту ыйжабыт ол онтон сагалаан атын уалаттар эми жарыктан алдар бул ыксаллаах быхы майгыга онно мен бири этиякмен багарабын бу бихи министерствотер культура бу үгес деңе болгон тобураллар эти министерство тахымга тыынча 1915 жылдаактан международный кинофестиваль золотой витязь деген илип аттан 15 жылдан сагалаан бул культура культура мчс деген бар россияде вот былырын сыл сагатыгар бир сылы салган бу туок ыпыттара күрек онно прикладной искусство өттүгер мен үс кайысканы үс көрүн көрдүрөм мен онно золотой витязь бастапкы месте кыйлагаатын ылын турардаакмын ону аксыни 12 чыылатыгер храм христа спасителя ыңырандар кылжытты атандар онно тус бээбир туттарын туралдар бээм буллагана бу моху бу кергеним агата амдаев николай данилович кини жиңер бу жарыкка мигин суула ахам биербите урут маска уханар бүңкөрөн мооска ухана эңете диен этен кини тылыгар кийрен киниттен үйренен кини уолуттан эми көрөн истен василий николаевич амадаевтен эми үйренен бу жарыктанын келлагам онтон салгы бу утум сүтүү уактаак диен жиңер ылымгытым бу жарыкка онтон кергеним эми бээте сөбүлян жарыктанар жана жээ кергенден жээ кергенден буутан улахан оголорум баары жарыктаналдар бу моунан бу колубур кергеним оңорбут үрүңэхени оңорун турат даак бу маны бээте кастыыл болду урут сагылыр бар ону жиңер буоллагана ол мияка өйө биле дийханыйбын буот ити курдук онтон буоллагана улахан уулум үлелере бу манна эми итеме моста
Бу таяқ муға болар. Бу жоғызкайдағы үтілішені бітер-бітер. Олынна хаджан бу оңырбут үлелерін бу көрдөттү сұрақтарын көрінен ген ағалдым. Итені ортақ ұғым боллағына әмей жарықтанар бидейін күдөштің үтіліше өйренер студентка. Бу әмей әкені бу доғыр ден аттан. Үт, доғыр ұрыт үттағаты бүт туаққа. Үт оғыта, үт бәрте оны сүрдән сөбідүйлете, оны оллағыны туақ әте. Онтын ұры оңырын тағар бүт мұсқа, жүхілен көрдір бүт. Үт енді бұ кені өсі, бұ оттын... Өсі тоқпарыз? Үті оғыларын оңыр бұтырыны кергенін оңыр бұтырыны көрдірді? Бұ оғыларым оң хүктара. Білігін болы, ұлақан күйгін болы живопис Красноярскайға бәхес күрске берін әжір. Ұлақын олым білігін Красноярскайға мәе скульптура әделенетігер берін әжірлер. Бұл аспыт күйгін Ақсыныға Красноярскайға андой дұтағы студенттарын көріқтірі болып бұта. Мұс оң хүкка. Оны күйста олым еккен дети солнца ден аттан қамандынан 16 қаманды болан көріқтіген онына 2 сместен ұлан тұрарды ақтар. Өсет еқпін бағарабын, ұлаған күйгін бұлырын әме, үллер әғылаққа, әме хеті көріққа, жөгетін күтті күттін, әме сақы күйгін сарғыны күтті күттін, әме 2 сместен ұлан тұрарды ақтар. Еті құрдық, оның ұлағанның мақтан еқпін бағарабын, оғылар бар, әйелерін жарығын Иңәрінәнлер оны салғырлар ғар. Онтайым бәйін қаңыр барды маңық? Бәйім әхім мен құрап Илджа Егоровичден кені туақ. Оқырсқа бір өстен бар, оқырсқа артыққа ұрыт аспыт үйеға туаққа барысқа күрайға. Оқырсқа ұрыйыңа мастер по производству рыбаловецких кунгас дейінен білдіреді. Білген оны олықтақ жұндар оны білелдер. Оны күнгасы дейін, түгі дейін ұйытан тұрардақпын, оны болы ол баркасы дейін. Балықсыттар баркасырын оңырыр. Оны мастырына жібіт, маңынай бол ұтын жүгінен сағылан. Итен де қабарысқайға сүйетіп бұтеті. Тұстақ историктер білелдер, ол артық дейінге. Ол оны бұл көріптер сыраларын бербіттірі, құсыдарысты туғығар әлбәк үлелі әбіттірі дейін білебін. Өтчайым бәйін қанттан өтті? Бәйім ағам қаңалас ұлығын күтіл жүре селенетігер онында күті өт болан тейі біті. Бәйім онында күтіл жүреттің түрітті әкпін. Бәйім ебінен әбәйім ғуарнай атамай деревінетіттен мұтақ тардығылақ. Әбатты бұл ән самы сөбілір тоғын қандығы мұғынан ұрдықты, бітер мағынан ұрдықты ұғанарғар? Жүңер ұллаққа маңның ұлан көрді қамаңнай маск ұрдық, оғардақ біттен күс-күс-күт ұғамып боламын ұрдық жұғасты қылынар әді. Келін Моска. Моска бұл ғана ата қатын. Моска мешуге. Сүрдіғ Сәлі бұл маман, сәлі ұңған күхір әме сүрдіғ бәйті тұспа энергетикалі әқті қойып. Онтын әлбәк ұңғы ғоңырарын болады, бәтші әлбәк мұғы қанттан алағыны. Таяқ мұғы дұ? Білген сүрінден таяқ мұғы көрілілі әмет. Бұл сәлі мұғы дейіне бұларға ұстық. Олеген білген бұға дейін ұлған бұрғана таяқ мұғы көрген тұрып. Оны қанта алағаны таяқсаттар күтті білсеңдер тұрды көрді? Бұл жұт жоны күтті білсең, бір дөйділақтарым, бір көлелер олаттарым, ең өйендір, олар бұландыр, қатшы елдер дек көріп. Сөп, онтан бұл оңырар көмінгер түхі дұғыйыны алағаны, онына бір оңғық түхір оңғылары? Оңғық ол арыт ұйбығы соғығы дейқын жап. Ата үшірінен қолы бұр неделі, екі неделіен күрді көлелі қойып. Оң ұқтарған күті білгенлер де, қолы бұр тұрарлар де, ұт тұрарда, ұттақ кей тұрарда де, ән аттығар? Бұ маңы мен күйірджіттен аттан оңыр бұтым. Күйірджіт бұ болдығана білі маңы ана бұтым ден көйі бейін бесілгерден маңнай толқ онына бұл білергетін көрдік балықтан, соболуан бейіндері әлбәк күйірдір боланы тұйына қалбыттары, қатшықтан әттен әрі аспыттары. Ол
кеннеге бу үлебинен өсө 2 тынча 12 лака сервисский бу кастеризм искусству деген но кыттан баста ке э кис местени сюжетный композиция бу оңокунан улантурып дак. Он там был на Сибири, я там был, мы были в Мос, какой-то интерес сюда улата. Бо колбур был рин сирийский, был рин гал сирийский, там где-то там я был лагна, был алтыни и кисангаргер. Магаданга была на нар искусство кастарезного фестиваль кастарезного искусства народов мира ден был Артур. Ол он Келихтехтер, Сабагал, Холон, США, Келихтехтер, Америка, Вьетнам, Япония, Мастердера, Китай, Балу, Бали, Уннада, Атен, Додилат, Келихтехтер. Эти вот интерес у Лахан, БМ Хабарская, Итахинча, Уники Хиллака. Все семьях галереи, на которые там Гоголев Александр Николаевич ее видно барахджутым, он на барахджан был тус мос кухитер худя интерес баре видте не дебил вискенкел бите, то где так Джон был худжут трахан, он на худян ман уйтала халлар сюдан сенгередлерит. А то сака херигер энкордук устарт хелбахтери. Сахаси дигер сахаси дигер бу бу мос сайд улаханлык сайды дигер биле түргенлик тетим сайды тетиме ахы дигер бу аны бидде кардылан барыга каргыс болар материал бу материал тибете ол сүдян атактыр тоо дитак эдеддер бу анан жарыктанарга судургу тавук ол ин эдеддер материал бук болан устунан токтан калалар. Сөйтіп, онытын ән бәң жоңғыр сәргеғыр көрәтшілерге оны ұстарға бағаған аған тедіргер? Бағаған бағырым әте бұ келер өрі білге бәйім әлбәқ оғылақ аға кейі бұғытынан ағаларға үшірек біттен кендер бір ағаныктарын нәғарды дейкім бағарауын. Жоңғыр бұтын сәргер бүтін сағам сирин жоңның барыларын іш сүрек біттен әғадет яқын бұғарам. Сәп, бүгінгі берге келен күттіпі кірейқа мақтанауыд, онын аяққа бұм, мұс ұстар баңынеге күнігер ұтылылар лотереяға босқа купон тұттарауыд сәп. Аға, бұ купонынан ән мұс ұстар баңынеге күнігер сақа телебедетіндіңі барнаға жүй бері сүйоқын сәп. Чәк, күнді көрәтшілер Әсеті көліті өкін болуын күнді үшігейін бүсірге бері көрәтшілерім. Күн ақсын саңа кенеге күн сүрін көрір әрәрім. Әлбәқ бұ ұрқуыны көпсер историческай кенеге тақсары сәдәқ болар. Онтан бүгін бұяқан Агдағы ден саңа кенегені сүрәқті ұнытын ол тұғынан көпсі кәлі. Бұяқы бүгінгі үлджіппіт үлі бәтірәне Российская Федерация Ортал Анал өрәқтәхінің бұжытта құлайты қырайвет Галина Шадрина. Галина Ихимовна, үті өкінінен. Жаба Агдағы ден саңа кенеге тағар бұққытсып. Агдағы ден ат барын саңа істәді жабын қолы бұра. Бұ тоқ тұғынан тоқ атай онына тоқанлық историяны көпсерей. Бұ Агдағы ден бұ бейге қыңала сұлығығар бір ұлақан білдір нәхелі кәті. Бұ бұлырға ата. Білігін бұлы бәс малжағыз нәхелі кә ден. Болын тұрар, бұ нәхелі кә историятын мен ұрут түйінші 910 сылдыр бүтілдеріге бір кенегені ғұрген тұрар дақпын әме ұлақан историческі, историка краевеческі атлас қыңғыласқы ұлыса деммен. Оның үксе үйіендер келбеттері. Ол үйіендердің тирағыда мен өссе бұл архив материалдарын қағырға санамытын, национальный архивы, оны тағынан бұл ұрқабесіне айдел дем бар. Түл оны история институтын кені. Оны тағынан бұл Санкт-Петербурға бар исторический архивтен бар. Онытан барам бұл бұқым ойын бұл қаста ғылдақ өлі бүттімеге де қосып. Бұл манна менері бол батақ, манна мен балтын Юлефемні Дяшковы мекіттігін ұл бұта. Бастан күй туық бұл бігені сағалағыны ден барты материал қомы үті денеті.
ол материал құмы үйті білеген сүрдәқ әлбәқ сұраны ұлар дейқа сөп. Бұлырғы сұрықтары документары ағарға әлбәқ біреме бар бұта. Жонтан үйкен қол ба мүддеті мәмед бұ анализтан дейін ұрытан демед бұ мандық. Хен бәдөтші олаған кетінге тағасты дейқ бұтын сөп. Бұ төрет бұлырғы историялақ. Историяттан дейді. Бұл қолабыр қартатын ұлан көрдіққа ұрқыта жақы ұлаққан нәхелек болыға дейді. Сүйілбек өстәк сірі дайын ұлбыт. Қолабыр бұл батамайы дейін сеттен сағалан, сидене қабан, өлі өқмен арын ұлан, өйе білуге тие бұл барыр кен сірі бет. Онда қастын нәхелек керір болыға дейді. Бұл манна ұрқыта амбастан, қолабыр бұл манна бұлыр-бұлыргаттан Тимир үйеттен сағанттан олар бұл жанлар бағалар. Оны тоғылылар бұл сиіне, бұл қайылар ұрғыдара. Бұлыргі жан ұрғыдара бұл мәнді оларын аспыттары мелелері. Оны бұл археологтар, етінің ұғырыптар бұл бұл қолы бұл материалдары тақы астылдар. Мәнді әмбастан бұл сиіне үйреғар болдағаны бұрдонлар, жарқанлар, көрмейендер, ең олар ғырттақтары де. Бұл барыта бұл мал жағардар ден бұл білдер қолы бұл темір қойақтақ, салақ, сәптақ, сүрдақ сәрейхи жатмар олар бұттар әбет. Бастаке қолы бұл ясак қому үтіттен ұтарсаннар, бұл келлер бұл білуі сұнтар, деке сағырыен бердіқтір әді. Онта бұл мал жағардарын тәңгейенлер бұл білуінден бүйе білуге тие. Қолыр бұл мантан бар бұл сенеттен бар бұл жан жүксен ол туы бұйы ең бұйығын әрдінен олырдықтыр әді. Ол үйін сүрдіған аймақтағанлар бірге олыр олдыр әбіт. Оны те материалдар қиып материалдан көрдіққа кергенлері нейін балырғы байдыр онтан баран ені олдыр әбіт. Бәдірі түбарта аймақ болықтыр әді. Ол үйін бұлығы рақсеттен олдыр әбіт. Ендігіні бұл тәңіен кәмінен бұл үрдіғ дүрін историялақтарын үйірімет бі қолабыр кенері тұтты бітте қысып. Оны қолабыр бұл мәнді бастан нұмшалар кәлелерін туғына сұрылды бұд. Қантан кәлбіттер еден еді? Бұл нұмшалар кәлелерден арасеттен бардыттан кәлбіттер. Кәлендер бұл мәнді ұлық сұяндар білеген революцияның келдер өже ұлаққан кейін қағай сөйлеттерендер стара жиы балалдар. Келдер кәлетті сүйінейдар, переселенцейін кәлелер. Олары бола олақатыттар қолы бұр. Бұл жинна әлелерінің атақтарынан өлелерінер, пошта сүйірденнер қолы бұр бәлір қағайсы бәтәрінен олар доқтары де. Оны бұл сүйір жіктеті дейін болар, әте барты қая сәйрі қолы бұр. Бұлі әркені қошы тұттан бұл үккес қошы болар күтіл жұрағары бар күрекі имандық сир. Үксін ол сир болы қошы болдағаны, оны сүйегі еттен олар бұттар. Та бұл үшелер кәлендер аны тұран жам сүйірдетінденері болбаққа, аны бұл сирен ғырылдар болды әде. Сирен ғырылдар бұрдығы халлар. Қолы бұл үйекімін ұланкер, амманы ұланкер Әлжақай әлбе құлақын үйнәйіні қомайылдар әбет, сәпті бұрдығы. Еңнегіні бұл күтілдер емне, бұл қолы бар Ақдағын әлі бұл күрі күртілдер емнеға 6-10 жеменні сән топпыттар, қолы бұл сәпті. Барды үйрі қая әрі болды әде. Оны болдың нұшылар түттен 30 жеменнісі, сақалар кенеме 30 жеменнісі, қолы бұл сұрынынан сұрбаттыр меннісі. Ол меннісілер әжебе деген қой күділі тұрбыттар. Оның болдың бұл үддәқ әлгім бұрдығы үйіндерер болдың оның меннісі тұталар болды әде. Ол меннісілер болдың әжікті олақ ұстық оңы олақтыр. Қолы бұл кейі кенері тұттыр. Қолы бұл оның бұл сақалар мастырдар оның бағаларыттан дейін. Көміз қастағына мәнді әлі өқмеға, оны алдыңға жүгіз болдыға де. Оны болдыған әйті бігі тарабукин ден кейін біле бітті. Оны бұл тарабукин, оны көміз қастығы ғырттаны бұл бігі жәкемді, жәкемдеттен мәнді ол декемі бұлту алтығы жандар туақтен мұсордай ден кейі бәрі бітті. Бұл емірап ден. Ол кейі оны бара хілжан бұл сәбеске болас боларын сағана біле Көміз қостағыны көр жанлары ұйталар болады, көрден дендер. Оны Мария Септен көміз қанды барын көрді үйтер кеге 15-16 Краснары местақ кегені бәнжеттір ұйталан көбейелдер.
Оны ол Мариясы бағыларын, оғыларын оны кергенін күтті білен тұталдар. Жоны ол тайғаны күтті ол банжеттар соғырыттақтына бұл бейі кейбет. Суырды көрсеті бәйін бұл кейіні бұл банжеттарттан бұл ханылдар. Оны бұл банжеттар бұл бұл үксілері біле тоңыстар бәнкелер бұл олықтақтар. Оны ол ақан аптырдығыттақ кейбет. Енді ғана олыру бейдегінен бұл командидары саға кейбет. Енді ғана бұл кейіні бұл ханағалан бұл қоракқа бертінден кейіғалы. Бұл бертіні білерге бұлда мен көмеске олақан өңілі ақсы Урут алданга дәлбе ачыктан тоңан өләрі хыттағалы бұл мен жәкемді кейді Макарап Григорий ден, Маркап Григорий ден кейі болан ағалар. Хөп жонтан ағалан бұл юнскайы күтті көрсіхендер, хаяндар, бұл кіджік бұл незаметіне ден суаларылдар, бұл жәкемді ден сірінен. Дженегіні бұл олықтақтар сүйеуінен дағаны, табанынан дағаны, көлігенінен бұл жәкускайттан ұлақан әтерәді жауыл біле баран олтару бүкені күтті көрсіхендер жауылақан. Маңны қойық күділі бұл Чуран база дейін бар әті бейе қайтын тіні мен шугас, онында базаланынан жабылақан туық қамсаны таққар болдыға де. Онында бұл незабетіне жекемденден білі үйе әбілуіттен дейін, нүрбаттан дейін, сұнтарттан дейін, елінің әртен ең барытынан бұл манын әрі баралылар әбет. Ендігіні бұл жандар әрібілісі ағаны дәлбі қықтақты үшеді қолыр бұтты. Олық үшеу бай жет ұттан дейін, қолы бір түйесірегер, қолы бір бұрды күйінерегер, әме әлбәк қолы бір туық дейін техника ең атылығандар баян таян олыр бұттар. Әрібілісі сәбеске боласы бол бұттың кәне білі. Құлақтағын дейін, оны жәжіңілі де арартағын болар болдаға дейін. Туақ бастығы сиес болар Бедняков дейін. Оны жа туақ депутат көрділер, делегат көрділер. Оны бұл бейді қолы бұр бұстан-ұстан жажай бұт кейін бұл баттар. Қайдақ болы бұты дейіндер, қолы бұл кемі үйті бұт кейін ұрттақтарын қаты түйеттен чүйіна күрді кеттен ұрақтан бір кейін ұскіл тәске үл жар кейін ағал бұттар. Ол кейін жауал делегат оңырында сиес Оны бұл юнскайдақ көрін баранын бұл барыды күйіқтақ бай, күтанақ бай қағайсыздалар, шөйдік негіл бағай олар жану барыларын мәні қайын ұтығылан кәстіқ бұны бұл деді әнәхіле кәстер дейін, туық спесиалдың респиражейіне тәрі. Бұл жануыры олық туық қаданы қолыбырып қайыман дағыны тұтыман да суыттаман дейін. Оныдан жа кәндіке ұлты репрессия кәндіке ен сағыланыр. Ол туқыры бұл сәбеске бұл әскерлерігер бұл поштыны сүйірдің бір Бұл сүтәрбәт әбет. Хим бір сүйріқтан күрдік сүйріқтақ, барықтақ, аңы бұлас болын құрақтарын дердіқтақ болады. Ол бұйыр боланы бәнжеттерін сіз жалдар. Ендігінен боланы төхеді құтталың ең қолыру бұл порсы хүддәтшілер, ұлаққа петнестан жандар болындыр, сөбілхәлдер болады. Өлілерінде кәребәкелер кенілер, қайылар, порсы хүрдәлер дейін. Және мана ақтаққа жақай интерегіні история таққан. Бә үксі батты статистика, оны ұрыттаққана болыны бұл қолыру маңық ұрытығыла қолы бір бастығы кенеге дейік қосы. Өтік сүддер түхәл бақтарады? Бұл өтік сүддері мен қолы бір еті арқылығы ческе памятниктерінен әме көрімен өтік сүддерден білет әбетім. Анытағынан бұл архив материалдардан әме боламын. Оны көрдіғі бұл этнографтарға, білінге этнографтарға, историктарға, археологтарға дағыны үрдіғі үшіге материалдар маңына бағылдар. Бұл маңына бейге туық дені бұл бұл Пешерні лептен кәпсейлер де. Ол ұрғыйын болан тұрадақ ба. Жонды біле бұйыл сайын қайдамет онына тейбік күйеден. Ұрақ бар да? Ұрақ бар. Олай көстерге көрді бұл сейіне қайылары ғар бұл маңына ұрғыйданан тұралдар. Қайылар, ол ұрғыйдар. Интересіне еден бұл... Туық пешеріне леп қая болдағаны бұл жондар кенені күтті күйін көрсе әйіжелдарын ұрғыя бар. Олағы ол жонды кіліне бұлтты үйдер біремелерін сағаны бар болдыға дей. Енне ден сүрдіғы әнтірегіні ұрғи болан тұрардағы бұд. Оныңтын өсі бұл бір қолы бір қас бірден әлі кейін тұрттар жонырдағы болдыға дей. Оның бірдестерінен болдар еті Илья Максимович Шадырын ден бұл қаңала сұлығы бар әрі болбаққа, бұл сиеніттен төреттіғақ, бұл хақы обылығы бар әрі болбаққа, білдер көстер ұлы кейбіт болбыт ебіт. Бұл кейі үсті рақтаға барахат жан бұл жаның сәргетін нақағын толырар кейбіт. Қолы бұл кене бастан Екатерин Тарайы әлджер, онтан Павел Пиройге, онтан Александр Пиройге әлджер. Ол әлджерін тұққары бұл вопрос бағатын көтіғар.
Onda bir iki sırıtır bulur Pavel Pervat'tan durursan bu sahaları mi verek diye kanadı diyen bu spaske manastırga hakoğulur gorsku olarttırar. Jantan bu hakalar yürağıran kiren baralar. Bu yürağı biter bit oğullar ulus nehiliyek kısırsut bulanlar. Anı o oblastağı kolabur bilgini gözudarsiyonu ureminge bulundaydı. Onunla mi Сурук сурдунан улахан үлэгэ хэджаллар итиндик это редкий случай дия касеп олар мяне көстүп болла ди аны туран бу хадырыны өңөтө диен кени мана бошта холо бир жамдар бошта худдерлерге бэлдере токто үбэ качты хэджаллар боллага ди аны кени турарсан бу науревни көсөдөр ямшу көп тахара чекил гастык кепсе така ондык а то бу кенеге сүрөктөн ите канны болор юна бу кенеге сүрөктөн ите бу отук бу Пятницага Покровскийга ханлас силигер болдар. Ондан тирехи бир жондор келенгет холобы биз сиякатен истиякатен сепкенге онда атыланыга. Түгүнчү көдөгүн сепелерде оны бу нелектеринен тарган ыкта ондан орду бото холобар атыга такыга денерене бит. Эмне ди? Сөп нааш веки херестел рокурдук баттан кепсе такына хэ. Жондотун каяндагыны бу кенеге үрдүк сетихени ылыга жаханыбын. Сөп онна якаттан билдерин курдук эме бу купон браслет беребин. Мозус тармагындагы күнүгөр күнүс бир жаска догордугу болсо теркеле хаджар. Эбитер Покровскайга на дойдугар бар болар эп балакканы. Эн 4 жастан бу сака телевизиядан көрөр бар тоо мен хаҗи бир исен алыгын күндү көрөчүлөр бүт ушуга эн бу сирге берини кытты бирге болалар огот салгын бегинин бирге болом күндү көрөчүлөр бүт билген алыс интерехине сюжет көрөк бүт ол курдук нюрба сакаларын төрдө болбут нюрбакан туунан усуран литературага жүхүйүнүн сака бир бастың сүрүячыта далан тулая когом онна тыгындаркан айымнылыргар оңорбутунан биллер онтон кең айгага тахааран урухидабытын кепсебит кутуунюктартан бастыкынан нюрба кураталыктоого николай андреев болар билген келер сюжети көрүн Айылгаттын берилебит ураты талааны таба көрөн белетен салгы сайындардакка барса табыллары жогордары жөн жүлүгөр тахаран бар жөн сүгүрүүдүн макталын алаган. Николай Николаевич анан үйрөгө суугар эри урухудур жогорун сатабыллактык сайындар бут. Улухан улус төрдө уга утума болбут. Нирбакан сырдык себеретин оңорорго колонуум диен беришинете элбек санааттан Икетиги чыгылар хаңаларыттан килбите. Оннатан Жоммор Сергевер Чолан инники кескелге, кенчериге Нюрбалы сыты хоту мындыр сатабыллак. Онна Корсун Жон Обрыгын ары ятат. Номоктор Годаганы ити далан айым итигер даганы кенин улханлык жүйбөт актара бу маннык маннык жүйүнөк булукта кен аны мен беме жийдер бен бу нюрба хыты хоту жонун далбар хотуттарын комур обрыга дием мен маннык арыян жоңго көрдөр хататып келин оттон Джонсон алатын онна инни көттүөр жон бээлерин өбүгөлөрүн төрүттөрүн билдиңер ди күн бүгүн автор 200 такса картыналарда олору теменемнардан түөт анал выставка теребит онтон чуолан нирбакан ологун туунан выставката бастакы болар нюрба технический лицейин оголору бертерген сеңерин көрбүттерин бу курдугу элестерилер Бу масляная краска на руль даватар. Кисточка тей на лох, мой кисти та лох жестка, и когда она хем болеет, то я хочу хою краска. Он нам бу олох барта костери чи туа халла на у тей марта харар дан ты тей марта барта энрише. Ки хра яр дуже ду костери эти масло масляно. Нюрбакан олох он көрүнгүн Кини олоор тух побут булана бартын картыналарга ден каста картынага бартын шөп айтып көрдөрөр гана урдабыт. Нирбакан тухунан картыналар выставкалары бой устата олонко жетигер турууга. Онтон Нюрбабыт айыр жогурдагы жана культурабыт историядан каңата сайындыра турдундар. Светлана Борисова, Эдуард Васильев, Сака телевидинде Нюрба.
Жаңы ұлуғын табалақны хелегеттен бігеқі жәргелген ұры үнкі ансамбылы ұйалдықты кәлі. Білген білсейінер яқпын бағарабын жәргелген ансамбыл салаятшытын Сақар Республикатын культуратын тұйгына Зоя Потапова, оны тәне Изабелла Амосова, Коля Слепсов, Яна Потапова, Даяна Потапова кәлін олар-олар үті күнінен. Ұрақ жаңы әріттен кәлін олар-оғыт. Бастан бұ жәргелген ден ансамбыл туынан білі ақпетін бағары бұд, қаған тәрелі бүті еңіна тоғы жәргелген ден аттағай? Мен бе ансамбілім туынан сағылғыр бір, мен бастан әттін тоғыз ғыллақтан тоғы табалағын әйелегер. Маннағы Декускайда көлпірісті өт үшешен бетірін үлелі кәлбетім, көліп қыдырғынан ана, ол үлелі хилжам Дүкәбілден вокалында инструменталды ансамбіл бары. Олың түріктің әтші бұна ғалай әтші мекергенің Владимир Потапов олар. Олың тұн мен кәлін үліптен, үйрақптен кәлін барамын сұхым ден. Ол емені тұқтан жергелген сұхыма ден. Оның тұн жүреләмет бейі сұхым ден аттан үнкі бәлі әтір ебітім олған жандырға. Онтан тоғын түйет сұллақтан сағылан, тоғын беске паспорт бұтыл бұппыт, оғы тұғын тәрбет бұт. Ансамбілді тәрбет орта школы егер, Тоа е идер директор Собијачин, идер уреха улега Собијачин на Светлана Петровна Федоровиле директа, на ентузијазм чутал, кинде он на сухом велохен кулјур, Лилија Гавриловна пата Еверстова била на кинделка улегнерен, о уз група лах о ансамблен трибипти. Кинде била на атер бутер толку и даво петемија, о ити тохтар го журелеме, Јергелген Дүкәбілден ансамбіл, онына сұхым бөлі, жәргелген дүкәбіл сұхымын жәргелген әден. Жөрелен тағар бұппыд, олейхін баланы жәргелгенден атау. Жәргелгенден зұқыты дойдығы сабы кері күсті, ұппырас қарға, сас қар, халғын ойнығыны ұппырас күсті, олейхін емен оғылыр әмен оның чепчеке, Әрті әжір, чәптікі үнкі үтчі болуына темінді жәргілгенден аттау. Бұй ансамбілгі үз группаны өлелі жәбіт. Основной алталыйын паралақ үнкі үттір бі. Хоро үріғаттар дақпы тол бұйығыр, үріға дағаны, құмысқа дағаны бар тәнге өрте біт оғылыру. Сөп, ете басты кетер әңгі ансамбль терілдейті білі бі ұшуталылар бұд наға істенденгдері тәулі қараманды еті көстімдері бі кенлер наға шүнді тиген ол Светлана Петровна, Лилия Гавриловна, ғонда Елена Петровна Ефимов білі бі кенелер наға бәйлері тигелдері тә. Оны ұлыған мақтал бөмен түріппіттер кетерел деметі, конечно, түріппіттер таңастегер бітігерген бар теркендер көмелерінен бар та. Мен қолабырам мандық үнкіге бұл мандық таңас болуын сөптен әттақпынды кендер бәйлері фантазиялан ұндық. Дальше дизайнерден ойылан береллер, ұшуталылар, онтын тегерге бұғалылар, оны түріп бүттір көмелерлер. Сөпті білген оғылыру күтті кәпсеті яққан. Онтын Иза ән осқолы тұғынан, бұтабалақ орта осқолатын тұғынан кәпсері білгеннер сақы әргер. Татардар балалар. Кәскел, мұнда үлсі бәр. Еті микрофон алар әне? Микрофон алар. Жабар әбіт, аха. Түлілілілер, оғыддық осқола бәдейінен үйтілілер мерепиятілер ғабей көмілі өбіт, үлсі ұлыған тұқтар. Онтан районнаға бұлар күрақтейдерге көттал бұд, сетей ләттік. Бұй жәргелген үнкүйті фиолері 10 класс өрін әтшетәм ұмпықағы күттан мұстығыместі атап ұлбыда, веб-сай жәргелген туынан аят көпістен. Ол история товарты бар, ол веб-сайқа. Ол күтті күрінгі бұра жүппіт, бұлырын сайын, оны күттан екі фестуал күттен қалбіп біт. Дәрі планета искус, оны танцысы, танцысы, народов мира дегі. Енді күттан бұд бастығы сәпіннақ лауреат бұл бұппіт. Онтың бұйыл бірлянты өнөкті кәлеммет, сетейләқті күттан екі сәпіннақ лауреат атын үтті өт. Оны тәңгім өллам бұл бастығы сәпіннақ лауреат бұл бұдым. Бұл күгі де? Бастығы үріп күтті бұн, бұл жәргелген бастығы үріп күтті бұн. Онда түхіл бақты кәлі әжі үйті маңды қорыққа? Бұл қорыққа ұры түхілге тұғы кәлі әжі өпіт, бастық ансамблі бітерілі бітін кәнді. Оны тұғы полярны зүзді екі тәкілі әжі өпіт. Бұл жәргелген үйті? Жәргелген емедіне. Оны тұғы дети Азии кәлін культурны бөтпәтті күтті бұттара. Оны бұл Крымға барам бұд, екі международный күттен кәлі бет. Оны бұл ғайым бұл, бұл ғайым барын кәлі бет, бұл бұл тұғы бірлянты бұл өткен международный дейінді күтті. Онтан қазды группа бар дейін болы жабат? Үз группа. Үз группа бар дейін. Аға, чәрі қанны группа тұғынан, Коля, қанны группа тұғынан көрсеген? Әмі тұғы группа тұғынан көрсеген. Ортағы.
Беге поляны сездағы баран гран-при болып бұд, оны беға путевка бір бітір артыққа. Оны ол путевканы менел бұдым, нағайыр бұдым бастан. Онтан барарын бұрқырты құттан бұдым. Онтан артыққа бәді кейір бір нәхәшуеті бәді даны. Артық бәді нәхәт бақыт тұқтырға, лағырдырға рақсыра бітке. Көперісіне, янтарына, морской енденге. Онна саме бах оголор онна морской гата. Онна бәте дан морской га хурбет йота трат барата. Ол бир тратка о хурбал то барта. Онна беге нәһәҗә дә бәте дан тохтар трат бәдер мероприятие итәрәтләр. Ол күнәе беге хәзә гружандай олтан нар буланы инаградлар онны бардан беге туту харата бит. Ол сарагар хайхайта чүт беге онны нәһәмәгә чыларга. Онна важатай бүтен Қайшы, бағатшы, ондан хен кендерін болбырын нәхәші болан қабуда. Күн нәхәшуді ахатшы, нәтүргін ахатшы, ол түгілді болар нәхәшу еті бәді дағына. Ол күн самай шуға еті оқыда масовка еңе күді болалар. Ондан туақ әлбақ саңаны білден оны барағын? Оны кейі барды бәді сайдары ең туғары, арты кейіні олардыр ең күді болар. Оны кейін ауыры самостоятельна ең күді, самой веріна ең болар. Оны нәхәші еді. Ол орты оскола ең барды дейі. Бұчауын ән табалақтан ол путевканы ән әрелліған жабат дәжі. Онтан жа арай бары бұ ансамбл қанына баран кенседі дұу выступайды, дұу күрақты әбіріқтан бағарағаты өсі. Тоқ бет бағаһана барды. Бар. Сәбиге кримгә импроф бүдәдә. Сәбирәк бүдәдә. Сәбирәк бүдәдә бара бүдәдә. Хай бара хаҗана һәм ләкин бит кирәм. Сәп. Ике мәҗнүрдә кит тәкәләп. Аны бу оголлар барларын җәһәҗә. Оголны һәрбе чөгә бар кит бит әми. Ва бәһригә ми әл багы кен кәлбәт. Аям бәсир бидрах. Тоқ бәрәһен кит тәбәт. Олата қаша сайынан келе бітей, анара жаңыттың? Анарыты жаңыттың, зоруенге білейін көхін болан масыннан келе біт. Хайын боланы, тангетка дағаны бір тәлі оттағаны, оланды ұны тұра, неген өрбайынан келе біт. Білейін көхін кем тұқ. Сүрі бар. Түйет бес жағыны келе біт. Масыннаннан, онты самолет аманды көтін келер бұлақ бітті. Онтан бұ арас конкурстарға қытыны бұ тағай дегіп бәттежі, онны бұ кәлі әлдер оғылар бары әменар кәлістер оғылар дәуетір қайдық керек? Кәлістер оғылары тұғырықтар көйен кәлбәдейін оғыларды, бір хүріге кәлін бір қалалылар енді, көйен кәлбәді оғылар барылар. Сәп онны барыты бі, оғылары бұ тұқпа прайс бітін, тұқпа орыс көптін барыты төріп біттір Аха, оғылыры мен ансам қалыларын олар нағы сөбілілілер. Олейін даған құлбы беға әрінден оғылырын бері бұлақты бей үлебетін тұқтанда. Өретәдендер, оның болан ол тұқтылар. Көпсеті бетін салғық бұд. Күндік әрәтшілер, өссен тірегіней болуын, рекламынай тұқты бұл кәніне бейгенден берге болуын.
Сахам Сиринжаны күндік өретчілер жәргелген ансамбл талырутығар туындара тойуға денің күні көреққа. Чүгеші оғалар, кәлән оғаларың, кәпсер оғаларың. Жабу туындары тойуға дейін үнкені көдірді өтті. Тәхәр бұ үнкені тұрор бұқ күтөй. Оның бұ үнкенен бриллиантовый нот кекелен күтіндігі бұттайды. Бұтығына кәпсен әрі. Бұ үнкенен бігі бриллиантовый нот кекелен біз екі степені лауреат болды бұтт. Қыран ұратта төл білән олар бәхіліктерінен аттамында. Олейін оның тағаны бейін себірінде үнкілер білән бақтар. Оның бүйін күні бейін тоқа, бұхайын тоқа, Крымға бара бұтты тұрып баста. Олың тұн ұжы бұл күгін бұл бірлянтаваға келек бітте бұйын күйтін өлған кәлді бейді үнкі. Таңыз бұтын тіктер бітер, төріп бітер бітік бітті оғыр өтін барды бұл олы бәлігдікті біттер. Олың олырын әмі істенәлілер. Бұста бұд бәйбіт олырын істенәлігді бәлігдікті біттер оғыр оларын. Осаны құты күн күй бітел бәк. Сақал бетін күліп бітел бәк. О арасы бұн күтіне мен күлі бітіп. Үлкі бітел бәк. Нәйелекке құлы бұры үлге кеттөсті әбізәтіне концерт дейбіт. Өтчетіне көрді. Өтчетіне көрді бітел концерт тұрыра бұды. Онда оға барды күттір. Онтан туақым үрі үнкі әнсан бұл әйінде. Ән үнкөтті болар бұл әйін? Мен үнкөтті. Онтан үрі үшталдыр. Прасқой Василиен Найден үші талақ бүткендіктенін тоқтан олар үріп тұраттырып тұқылыр. Өтші репортардарғыдың бәғі төбіләбіттергідің талағытта қайдағай? Бәғі төбіләбіттен талағы. Мен бәғі бұқылы бұры, оннаманы тоқты бұны, бұн күн тұропын бардақтына музыка болабын, ол музыкаға
Основно бігає на уринки музика того років, біліт виход колігніт на он там там була, вони бо імпровізації чує. А як плядіні. Сеп антом бо огаре бо бакка табалакка орта хастаг жон, ага хастаг жон тугнан жактанри. Сеп орта хастаг жоннар жарфтел бахла биги ту ур клуб дигине хекеттен культурный стандарт дах бит олегинен хобра эмел били дюкебл дюкал инструментальный билин дүлелир оны на солиста дары тарда рыга беретер үлехте дах бит клуб лехтер ола беретерлер оны тох ол тагыр бөйлөк бартын бейтин күйүнен хобра субботниктан ул хабай сахлы баланы топоп бит ол балагына эми жандар жан жаратан аллар рыга үрөн көрө болбата он истендер кеңин барты жартта мастер-класс болгон оголдор келбит жөндө көрсөбүт олонна илге түмсүйден пенсиялакты түмсүйлөр онна улганды күстахтүлөйлөр хашта хулуста тебиге оруй дегер бастын туктен организацияден тоголды бирисылды бит олонна баглыгынын кемелелир Потапова Светлана Христофоровна дилер, кенде көгүлөндөн гөндө клубулете Светлана Христофоровна, Светлана Егоровна көгүлөндөрүнөн олонда мустан жондор бар, ырыга ырыг жаттылар ансамбллары бар, ырыга гөндө кажастыр үмкүн ансамблеми бар. Себептен бу көлөлүн көрсөтөмөтө, көлөн аган Николай Слепцов болор ди. Ага, бу билиги манда келен ылды тоя кен серди гыржар. Онтан эми аган курдук ырыгы кымды эбетер будан үмкүгө тоондо кайдагай. Атука мен каячым бе батчым отурупта. Атыгына барам кайын үнкүлүбүн. А үнкүлөр гөн аттарганда. Антан иза бу шибат кылатын же. Эти ырын ис кохонун билеген эбетер кайдагай. Эйдүн. Ага. Токтун. Так эбен же тилу жүрдер ким ушталлак бут Наталияны кенчемден ден кене кайыр. Кене жерктен хайдыктар. Ага. Ачан ите бу тундара тойга тундара тоонан алатын да. Ага, тундарага табалар тоонан деп атар кайдагы. Табалар тустарына. Табалар тукча. Ата мен атыл баста атакка токтем болар, ите хорохторун хенистер билер тылдар мындан баран тыл баһа мил бертин калабара. Тукча. Тукчанлар. Э, тукчан көстүй дей берүтө, тундара берүт, кин хаг тукут келите. Сеп, онтон микрофон алырын. Улаттакана тох идени багылыкын багараганы үнкү хутту эбетер оттан тугаратын идага барганды. Атым бем улаттыкпына музыка булыкын барабы. Э, аха. Бир кытты бит тоха. Кепсер. Антын бем блин покажу синтетик нюбун хатан. Аха. Он кытта бени раз уктага кытыпт. Антын Бейл. Бейл кытыпт. Антын бем мен гитарага мен нюрнякын барабы. Хаяй, кас кас кине. Тадис. Э, да? Ага, сеп, эсэ алды кепсер. Антын Ну онду кудук. Республиканская как это. Республиканская клахнан кытып, потом на мен бес кастер кытып. Ага. Астыкемистик. Бастык место болуп гарант. Заочный тоха. Синтезатор кыра бар. Мм. Сеп. Онтан же артыкка баран келбит кыз. Өссе индик жол тоскоё да яка. Мм. Онтан ишеге деген кирадык мына эле ернак мына инди кудук. Конкурста кыттана хана чого артыкка барар туган келега. Келе. Алтыс класс көрүнөр келе. Бил алты хылыбы отличница. Аха. Төрдө хоер. Олин эйхо итеп кеп кетсер болла деп атта. Аха. Онтон оскола оголоро үйрактарын чагыр кайдактары. Аха. Бу маны үнкүнү кургактары мехадетелдер ду эбидер бары чагыл кайдыр ду эбидер кайдагай оскола оголорго. Оголорду. Олортун ту. Нах мехадепеттер ого кырат дагы тети үнкүгө үрүгө жарыктан нагана уже бетин бириметин дагы үйдүр харыстыр болуп үрүндө наоборот. Ола бир бу батчага белемден барыктакпын ден уже бетин үрүгүн дополнительный үрүктөрүн тагынан жарыктадар булайды. Эби олехин булар ол үрүктөр бүттүргөн ки хекелер де болор ол халай бакка келерлер жарыктан барарлар. Бара толку түргөн хыжырга келерге барып уже берендерлер. Вот эти идеи ден талы ден да так этих бардак мен ола бир уркун күйүттөрүнө уркун күйүттөрүндө нах билсе бит ол Хлебра бухир бахл бутер биге бижерге ген ого үнкү ансамбл ден кинге таатар бупт. Бу кинге битер хлебра барта олорук битер бит о ансамбл оголор выпускниктер бар ахтыктар кит бите. Бу манда хлебра биге выпускниктер бит эл бахого атын юра хюра митрин дихин бу үнкү да хайтрин ден бартер ханда бар доп Дапанит эби үрәхтән линдит өле йөп детскә хәнтер гымзган дип үле бупсник нәһәл бах. Республика барда ул алдыннан бер нәйдән абыйыннан бәҗүкскә тәгәрәл бахтар. Сәбәп дә руем тәдел бахтар культура үләгән үле идетен табыттар. Уанна то доп педагогтарына нәһәл бах үләлер. Олар бар огыга үрәгә үнкүгә хабыскә
тау мөдердер қақтақтыр. Оларына барыларын наға кейін тұттамын, оны хебілеген сабай сетейілі ақтық бүкіндерге қолы бұры әлбақ сетейіне, сетей әджер бейге. Бұл пісін үтсабы табала бәйтін түрді ұқтақ күйхат бұқа. Тұқтүргі олары Говары ба кем Татьяна, кеске музыкальны тұғы ансамблі салайыр. Кенде олар веритер олар гран-при бат тестилер бүгүргө келенме кытып тара олеме ла кенде ситине бей бар на жүрөн на кен тутта көрсө бүп бит манда кенде онутун эяка өрөнөтчүлөрүн мактаулары муңра хок боло деми бу манда бу манда кылып бир кенде рактылар бар да бу нар мактау бир керенди керстил дегенде берип биттере бей жолдон бу бодого сас бут деген бар на актар бир бит доктор бу кенеге на токтук ханды бит Сәп нәші ұнтым, білген бұл көрәтшілерге, оны бір дөйді лақтырғар, оны тұн үйренәтшілерге дейіққан, бағаған аған дердіргер. Оты бір дөйді лақтыр бар, үйреппет олар бар, барыларығыр мен білден тұры тұқ бар, сетейіне, өссі олық тұқ бар, олық өрқыттатын тұқтаны шағай баққа, енді кетегі бар әнеген, тұқ бар, өссі үлдік сетейілер бағарабын, жолы сорғыны бағарап. Сәп. Онтон мусустар маңынаги күнігер әйге қанды бар болаға дейді? Ой, бейгі 30 жылға ұжы бар болды. Аха, чоғына мусустар маңынаги күнігер әйге дойдығыдуар бар болар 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 болар. Верханскайға бәйтігер бітер дойдығыдуар табалақ бар болар болар. Онны ол күн хасырдаттан радионы қол барың хәп, онтон күніс 2 жастан Сақа телевидениядан қол бауырың сәп, онына әхеге ол күн бұ радионы қол бауында қотына, телевидениені қол бауында қотына бігігінің бірге болу қот, онына олы сүшігей тәрәхіне марафоны көрек қот. Онтын төт жастан бұ купоннары бәлетәхін болуға, бағар әхеге онына табалақ қоларын әрінгір, наға жөй бір есуенілік қыт сәп. Бүгінгі күнгі кәлі Нәжітап күтір еқі мақтана бұд әйгім бөл өққөт ансамблғы төсі дағыны сайда чешірі тұрдың. Күнді көрәтшілер, үшігейін бүсірге берені күтті берге бол бұқытығыр еқі мақтана бұд күтанақ дұробияны чөл тұрғы бағарабыдонна қолқы болың күнді көрәтшілер. Анығыз кі береге көрсе қадері.